Dyma ti, Spiderman. Dyma dy ystafell di. WAW, Mae'r tŷ archarwyr yma mor hwyl. O, edrych, ai hudlath yw hwn? Na, fy hudlath i yw e. Na, fi un i yw i. O, wpsi. Mae'r holl archarwyr wedi diflannu. Ai, gad i ni fynd i chwilio amdanyn nhw. WAW, mae Hilky 'ma. O na, mae Hilk am dorri popeth. Mae angen i mi ddod o hyd i fy hidla. WY, Captain America UE. Mae Captain America yn archarwr dewr iawn. Mae ganddo'r darian anhygoel yma, ac mae'n ei thaflu hi fel frisbee. Welais ti hynny? O, o, mae'n rhaid i mi stopio hyn. I, ges i fe. Ai, mae'n gweithio. Amser dy roi di nôl. Alex, gair hidla. Dwi'n meddwl mod i wedi dod o hyd i archarwr. Iawn, bydda i'n parhau i chwilio. Dyma Iron Man. Mae e'n hynod glyfar ac mae'n adeiladu'r dechnoleg fwyaf anhygoel. Mae Iron Man yn gallu hedfan oherwydd bod ganddo siwt bwerus gyda lasers ac injans jet. Dw i'n gallu saethu atat ti, Iron Man. Wps, cas iawn, Iron Man. Gad i ni dy gael di'n ôl. Wedi gorffen. Gad i ni ddod o hyd i'r un nesaf. Ych, beth yw hwn? Ai gwefru cof yw hwn? Spiderman, UE, mae e'n gyflym iawn. Mae e'n dringo waliau ac yn saethu gwiw, ond mae e wedi mynd i dipyn bach o drafferth. Dw i'n sownd. Plîs, helpa fi i ddod allan o'r we. Iawn, bydda i'n dy helpu di. Iawn, Spiderman, amser mynd adre. Mae'n ddrwg gen i, Spiderman, ond mae'n rhaid i ni fynd. Dwi angen hwn. Diolch. Dw i'n gallu clywed rhywbeth fan'na. Beth yw hwn? O, Batman. O WAW. Am lanast, Batman. Dere, Batman. Rwyt ti'n rhy fawr i'r ystafell ymolchi yma. Dere, tyrd allan. Ystlum yw symbol Batman. Mae e'n gwisgo siwt cul ac yn amddiffyn y ddinas drwy'r nos. Gad i ni ddod o hyd i le gwely ti. Perffaith. Alex, stop. Beth sy'n bod? Dw i jyst eisiau gyrru fy nghar Spiderman. Alex, paid ag anghofio, mae angen i ni ddod o hyd i ddau archarwr o hyd. Dyma ti, cymer y hudlath a dod o hyd i Venom. Mae e mor frawychus i fi. Wow! Dyna Venom. Mae e'n gallu dringo waliau, ac mae ganddo dentaclau hir iawn. Mae Venom yn gryf iawn ac ychydig yn frawychus, ond weithiau mae ei braidd yn ddoniol. Amser mynd yn ôl, Venom. Ces i fe. Edrycha arnat ti, babi bach Venom. Nawr mae'n siŵr y gallwn ni chwarae o'r diwedd. Arhos, Alex. Mae un ystafell yn dal yn wag. O na, wnaethon ni anghofio am Hulk. O, aye, gad i ni fynd i chwilio amdano fe. Wyt ti'n clywed hynny? Dwi'n meddwl mai fe yw i. Cuddia. Oeddet ti'n gwybod bod Hulk yn cawr anferth gyda chalon garedig iawn? Ac y gallai ddinistrio popeth yn ei ffordd. Mae'n rhaid i ni stopio hyn. Wps, dydy o ddim yn gweithio. Dere ymlaen, plîs. Rydyn ni mewn trafferth mawr. O na, beth ydyn ni'n ei wneud nawr? O diar, mae e'n dod. Mae e mor frawychus. Gwna rhywbeth. Yay! Gwaith gwych, Alex. Gad i ni ei roi yn ôl. Cawson ni nhw i gyd. Dim eto. Wps, rheda. Beth mae'r marciau cwestiwn yma'n ei olygu? Dewch i ni weld. Beth yw hwn? Double Wade Bellew. Rydw i'n arwr. O na. Mae'r llawr yn lafa. Eich gwers chi heddiw yw dewrder. Mae'n rhaid i chi fynd drwy'r lafa a chael helmed Iron Man i gwblhau'r her. O, sut ydw i'n mynd drwodd? Wps! Mae'n boeth. O! Efallai y bydd hyn yn gweithio. O na, gad i ni drio eto. Esh, mem. O na, suddodd i. Dylwn i feddwl am rhywbeth arall. H&M. O'r diwedd. Mae'n bryd defnyddio fy maneg. Ww! Her wedi chwblhau. Dewch i ni weld beth sydd y tu mewn. Beth yw hwn? Madar, ydw i. Eich gwers chi heddiw yw helpu eraill. Mae'n rhaid i chi achub y dywysoges. Dewch o hyd i'r holl fadarch a darnau arian sydd wedi'u cuddio yn y pibellau. Helpa fi, helpa fi. Tywysoges pych ydy hi. Bydda i'n dy achub di. Cymaint o ddarnau arian. Cam cyntaf wedi'i wneud. Mother, mother. Wedi'i wneud. Fe wnes i achub y dywysoges. Mae hwn i ti. Nawr fy nhro i yw hi. Tybed, ai ble aethon nhw? Diddorol. Double Wade W ydw i'n grwban ninja. Eich gwers chi heddiw yw goresgyn eich ofnau. Mae'n rhaid i chi drechu'r dynion drwg. Mae'r ffordd yn glir. Gadewch i ni ddechrau. Doedd hwnna ddim yr ergyd orau. Fe weithiodd. Pasiais i'r lefel. Fe orchfygais i fy ofn. Roedd hwnna'n antur fawr. Mae'r dirgelwch wedi'i ddatrys. Dw i mor hapus fi mod i wedi helpu'r dywysoges. Nawr dwi'n gwybod beth IW wneud ag i. W, fe wnaethon ni hyn. Heddiw fe wnaethon ni ddatrys posau. A dysgu gwersi gwerthfawr. Wow! Woohoo! Let's go! Diolch am y dosbarthiad cyflym. Bye bye! Goodbye! Dw i wedi colli fy nghath. Helpwch fi, helpwch fi. Helo, beth ddigwyddodd? Pam wyt ti'n crio? Dw i wedi colli fy nghath. Alli di fy helpu i? Dim problem. Wow! Eistedd i lawr. Diolch. Oh, yes! Mae angen i ni argraffu taflen am gath goll. Alli di ddisgrifio dy gath os gweli di'n dda? Mae fy nghath yn edrych fel. Cymer hwn. Diolch. Hoffet ti ychydig o ddŵr? Byddwn. Os gweli di'n dda. Diolch, gariad. Beth yw enw dy gath? Picles. Oh, yeah, okay. Oes ganddo unrhyw nodweddion arbennig? Oes, mae ganddo sanau cute. Un funud. Ydy popeth yn gywir? Ydy. Paid â phoeni, fe ddof o hyd i dy gath. Oh, yes! Dw i'n clywed rhywbeth. Dyma ti. Glyn byw yn unig. Excuse me? Ail hosan. Oh, yes! Dylai fod un arall. Fe ddes o hyd iddo. Fy nghath, fy nghath, Beth? fy nghath. Un funud os gweli di'n dda. Na, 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 na. Diolch. Mae losin yn ddrwg i fy nannedd. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Let's go! 3, 2, 1. Diolch, diolch, diolch. Oh no! O na, mae fy nhŷ ar dân. Beth ddylwn i ei wneud? Oh no! Helpwch fi, helpwch fi, helpwch fi, helpwch fi. Pwy sydd angen help? What? Paid â phoeni. Fe wna i dy helpu di. Fe wna i dy helpu di allan. Diolch yn fawr iawn. Gwnaethost ti achub fy nhŷ. Croeso. Oh, yes! Syniad. No way! O na. Dwi'n teimlo mor wael. Dwi'n meddwl mod i'n sâl. Helpwch fi. Helpwch fi, os gwelwch yn dda. Paid â phoeni. Fe wna i dy helpu. Eistedd i lawr. Fe wnes ti fwyta gormod o hufen iâ. Do, wnes i. No way! Arhosa funud. Okay. Fantastic! Diolch, doctor. Dwi'n teimlo'n well nawr. Croeso. Fantastic! Un peth arall. Ew! Dim siawns, gar y lle. O na, ech, wyt ti'n siŵr? Wyt ti'n hapus nawr? Dwi'n teimlo'n llawer gwell. Hei chi, mae'n edrych fel lot o waith. Dwi wir angen help gyda hyn. Helo, oes angen help arnat ti? Oes, dwi angen help. Arhosa funud. Wow! Yn barod i weithio. Byddwn ni wedi gorffen. Bydd popeth yn iawn. Gadewch i ni ddechrau. Offerynnau. Fantastic! Double way to Belgium. Diolch yn fawr iawn. Oh, yes! No way! Oh no! O na, fy nghacen benblwydd. No way! Paid â phoeni. Fe wna i dy helpu. Eistedd i lawr, os welwch yn dda. Oh, yes! Diolch. Diolch. Thank you. Dewisa geisen, os gweli di'n dda. Iawn, fe wna i ei wneud yn well. Thank Diolch. you. Dyma fi anrhegion. Diolch.